Malawi Today. We are not voting. The winner of government, this year president, Nelson Topenga. For the last 4 or 5 years, we have a convention usandi usiku kuyanchiro. Mafusa first lady. Every night, Imaganchiro, 4 to 5 in the morning. My office manga. Kanza Japan. Kabla Kuraza Nama and so forth. I do 4 or 5 in the morning every day. We are serving Kudi, Japan, Chilubenje. The Gazon says, then you pass Mondrina. Mwadzukabanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo cha kumama kuno. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, program yathu ija yokoma imene timaicha nkhanga zaona. Kunjaku kwachitika zambiri, kunjaku anthu akuyankhula zambiri, koma ife maso athu timangoyika patsogolo. Maso athu timangoyika patsogolo, ndipo kuchedwa ndi kumayankha anthu amene ukayankha kumapeto kwake supindula nawo china chilichonse. You are just wasting your time. Anthu amenewo kuli anthu amene azilimbana nawo ndi kumayankha kunjako, koma ifeyo tikuyenereka tagwirire ntchito Amalawi. Tikuyenereka timteteze Peter Wamutharika. Ndi chimene tina chilonjeza, kaya wina afune kaya asafune, komano tizamteteza Peter Wamutharika, ndipo sitizalola kunena kuti ena apezerepo mwayi kunena kuti iye amene ndi okalamba, amene iwakula. Ife tufuna tiyankhule pa Limpopo pano. Amalawi onse mmene amapita kokavotera Peter Wamutharika amaziwa zonoti munthu ndi wamkulu, amaziwa zonoti munthu ndi okalamba. Ne olo ena atabwera ndi mapropaganda amtundu wina uliwonse, koma ifeyo pa Limpopo FM tizamuteteza Peter Wamutharika. Ndipo ifeyo pa Limpopo FM tizateteza Mai Jane Ansah chifukwa chonoti anasankhidwa ndi Peter Wamutharika. Tizateteza Enoki Chihana chifukwa chonoti anasankhidwa ndi Peter Wamutharika. So anthu awiri amenewo tizateteza chifukwa chonoti mtsogoleri amene anasankha ndi Peter Wamutharika, ndipo sitizalola kuti munthu wina akatenge advantage pa Peter Wamutharika. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. As I said, pachitika nkhani zosiyana-siyana, tufuna zina ndi zina tizitambasule chifukwa anthu ena akupezerapo advantage. Nimafuna ndiyankhule chonchi ino azathu a MCP. Zingafute maka, zingatani maka, Amalawi sakufunani. Munaonesa matuvi, chichewa chomveka bwino. Munaonesa matuvi, Amalawi amadya chiteze, Amalawi amasowa mafuta agali moto, koma inuyo olamula muli pomwepo. Ndikumafika pomayankhula zonena kuti amene akupangisa zonsezi zoononga za mafuta kunokuma tikwaziwa pa 16 pano. Tiona kuti tipanga nawo bwanji. Mtsogoleri wanzeru amagwira ntchito with immediately effect ngati akuona kuti zinthu zasokonekera, samadikiraso masiku ena, because tiyembekezera masiku ena pagweso chinthu china chake chachikulu mupange bwanji.
nditokoze president wa dziko lino Peter Mutharika chifukwa chonoti mafuta a galimoto atsika, wina afuna asafune atsika, palibenso munthu amene akukhala panzera, kungoti tibwera tizuzule ma filling station ena amene akumabisa mafuta ndicho linga chonoti apange sabotage APM, koma zimenezo sizitheka. Ndofuna nditokoze kumwamba chifukwa chonena kuti kwatilola kuti Amalawi tikumanenso mtsiku la lero. Kwachitika zambiri koma tinasankha kukhala chete, koma chifukwa chinoti Amalawi ambiri akhala kutimbira foni kuti kodi nkhani ya anamiwa mukutipo bwanji Comrade Ntanyiwa ndi timu yanu yonse ya Limpopo. Choncho Amalawi chigawo cha kumamako tifune tiyankhulepo ziwiri pa nkhani yokhuzana ndi anamiwa, koma chimene ndikufuna ndi khutu lanulo mumvesese bwinobwino, ndi khutu lanulo kuti mumvesese. Ndanena kale kunena kuti anthu ena amene akuyankhula zaini amenewo ndilibe nawo ntchito, sinimayankha zopepera chifukwa chonena kuti makolo anga anandiuza zonoti ukamalimbana ndi chitsiru anthu samasiyanisa kuti pakati pa anthu awiriwa chitsiru ndi ndani, komano iwe ukasankha kukhala chete anthu amaziwa kunena kuti chitsiru ndi uyu. Ine ndasankha kukhala chete kuti awa ondinenawa azindinena, koma ine nditumikire mtundu wa Malawi. Ndimadziwa chimene anthu amadana nacho chifukwa chonena kuti munthu ine ndimabwera pa chilungamo, ndimayankhula zinthu zimene lero sizingachitike koma zikhozochitika mmawa. Ndakhala ndikulengeza zinthu zimene ma radio amalengeza after 2 days, after siku limodzi. Ndakhala ndikuzichita zimenezo, ndakhala ndikuyankhula nkhani zosiyana koma zimachitika after anthu ena ndikumabwera. Ma activists azanga akhozo ndichitira mboni, ndakhala ndikuyankhula nkhani yowazuzula chimwemwe chipungu, kumapito kwake ma activists ambiri anabwera ndikuchitira umboni ndikuyamba kwazuzulaso olemekezeka chimwemwe chipungu. As I said, ina chimwemwe chipungu sindimadana nawo koma ndimangodana ndi machitidwe awo. Nkhani yokhuzana ndi kumangidwa kwa namiwa, ife ndamene tikanakhala oyambirira chifukwa tinatumiziridwapo uthenga kuti achimwemwe chipungu akakumana nanu akuti akuomberani. Anafuna kukatitengera chisamani komano lawyer wawo anauza zonoti kodi mukasumira munthu amene simukumuziwa. So zimene zachitikira anamiwa zikanatha kutichitikira ife koyambirira zisanachitikire anamiwa, komano titambasule tilongosole kunena kuti anthu tikhale omvesa chifukwa chilungamo chenicheni muzachimva pa Limpopo FM. Choncho ife ngati gulu la Limpopo FM tinakhala pansi ndi kuunikira nkhani ya anamiwa. Choyamba Amalawi ndikufuna mutimvese bwinobwino, ndimati ndipemphe ma activist anzanga kuti nkhani ya anamiwa tisachite involve my Jane answer chifukwa tonse tilibe umbonone na kuti anamiwa amapanga izi chifukwa mwina anatumidwa ndi my Jane answer, komanso ndizuzule my Jesse Kabwira mukuyenera kuona nthawi yopangira ndale komanso malo opangira ndale. Nthawi tili siya ndale mukhoza kumazikakamiza kuyankhula, komanso dziwani kuti muli kale kumanda, ndipo inu ndi chipani cha MCP simungakhale njira yonena kuti option ina yonena kuti Amalawi olo atafutika cha mtundu wanji ndi chipani cha DPP. MCP, you are not the next option kuti anthu akagwike mboma. Chimene ndimafuna kuyankhula pamene munali mboma MCP munagwira anamiwa ndikuamenya ndikuapasa mabala. Lero anamiwa sana menyedwe sana pasidwe mabala, kusiyana kwa zipani ziwiri. Chipani china chimangomenya munthu ndikumpweteka ndikufuna kumupha, chipani china sichimaganiza chokupha munthu, chipani china chimaganiza chonena kuti apa tikufuna tingomvesesa kuti apa pamathandauzidwa chani. Ndamangotenga munthu uja osamvulaza osammenya, ndana amene anganene kunena kuti atatengedwa anamiwa amenyedwa. Kapena tinaonako
anyamata a DPP akuagwira anamiwa, koma mnthawi ya MCP anamiwa anamenyedwa mpaka mabala kunsana chifukwa cha MCP. Lero ajese kabwino simungabwere ndikupezerapo mwayi wonena kuti muzipanga kampeni pa nkhani ya anamiwa. Ndifuna ndiyankhule ndibwereze ngati chipani china chikuona ngati pa nkhani ya anamiwa chipanga kampeni ndemwina awina ndikubwerera mboma mwauponda. Limpopo ndi Comrade Mtanyo. Ndikufuna ndingoyankhula mwachikondi momwe muchi ndipo ndipeza nthawi yanga ndiyankhula nawo achimwemwe chipungu kuti iwowo adziwe zonoti ine sindani wawo, komano ineyo ndikufuna kunena kuti agwire ntchito momtumikira Peter Mutharika mosayambana ndi wina aliyense asaloze chala. Ineyo ndayimbira foni chifukwa anthu ena umati mukanayankhula mukanayimbira foni mwakuti ineyo ndayimbira foni, komano chimene ndifuna ndiyankhule ndichonena kuti amalawi mundimvese. Chipani cha DPP kuti chituluke mboma anthu ambiri azakhala okhumudwa chifukwa anali ndi chikhulupiriro. Tonse amene tikugwira ntchito ku DPP tinasankhidwa kuti tigwire ntchito ngati nduna za boma, kati tinasankhidwa kukhala ma CEO, tinasankhidwa udindo wina uliwonse umene tinasankhidwa mboma limene lili tikuyenereka tigwire ntchito yozipereka ndi kuti legacy ya President Arthur Peter Mutharika ikhale ikupita kutsogolo. Ndipo ndimafuna ningopempha olemekezeka athu kunena kuti chonde siyani kuopseza anthu, tili mu nthawi ya democracy, pakafunika zokambirana tiyeni tikambirane. It's just unfortunately anamiwa akuchokera ku Masambanjati, nawo achimwemwe chipungu akuchokera ku Masambanjati, anthu amene akuchokera dera limodzi ndikumapangana chipongwe chifukwa kugwidwa kwa anamiwa kwachokera pakalata imene inatulusidwa kunena kuti akuyenereka kuti apepese achimwemwe chipungu, koma chifukwa chonoti kupepesa kuja sikunachitike lero kwapezeka zonoti amangidwa. Ne anthu ena akufuna kuzisakaniza nkhani zija kunena kuti DPP amanga anamiwa. DPP sana amanga anamiwa, DPP sana amanga anamiwa. Nkhani izi forward straight anamiwa nda chipungu ndamene akuziwana kuti kodi analakwirana chani. Kwinako tisire amakhoti ndiyena otero kuti tione kuti apanga bwanji. Ndipemphe ma activist tigwire ntchito yathu, osati kuti uyu wandipasa ndrama ndimuyankhulire, uyu wandipasa ndrama nkutheka. Zimenezo ndi zimenezo zaika anamiwa pa mavuto chifukwa chonoti alipo munthu wina mwina ana amapusisa kuti pangani chonchi kumene kuli kulakwika. Ndipemphe azisogoleri ku DPP tisiye kanchitidwe kameneka chifukwa anamiwa amene apwetekesa ndi anthu awiri atatu aku DPP. Anthu awiri atatu aku DPP ndi amenenso apwetekesa anamiwa. Komanso pali anthu ena aku opposition amene iwo amaziona ngati kuti ndi mashasha. Tagwirise ntchito anamiwa kumene kuli kulakwika. Lero anamiwa ali kundende, ali kuokha, ena tonse tili kunja. Ndipemphe ma activist tisagwirisiridwe ntchito kupanga zinthu zoyipa, kukamtukwana munthu, kukamnyoza munthu. Tiyeni tipeze ma information onena kuti dziko lathu lizidziwa kuti kodi kunjaku chikuchitika ndi chani. Ndikufuna ndiyankhule motere.
As I said, olemekezeka achimwemwe chipungu ine sine mdani wawo ndipo ndikaona sinimatenga kuti ndi mdani wanga komano ndinabadwa mosiyana mwina ndi anthu ena. I believe kuti ngati ndikuona voto ndikuyenereka ndiliyankhule. Ena akhuzonena kuti bwanji osayimbira telefoni. Takhala tikunena kuti timatha kuwayimbira anthu matelefoni koma samayankha because amakhala ndi maganizo noti akundimbira foni akufuna andipemphe. So the only way timaziwa kuchita broadcast kuti mwina uthenga uja wapeze nsanga ndiye umapeza within kanthawi kochepa. Ndisanapite kunkhani ya Anamiwa ndati ndiyankhulepo mwazina zomwe analankhula Anamiwa zokhuzana ndi achitetezo omwe achosedwa ku State House. Malo ena aliwonse kha kumudzi kandi pa kampani ngakhalenso dziko pamakhala malamulo. Choncho aliyense amayenera kutetezedwa ndi anthu odalirika. Ndofuna timvesesane bwinobwino. Malo ena aliwonse amakhala ndi malamulo. Choncho pa malamulo okhuzana ndi chitetezo aliyense amayenera kutetezedwa ndi anthu odalirika. Mwachisanzo wamkulu woteteza amuthalika. Eni amuthalikawo anamukhulupirira ndipo amamukhulupirira kwambiri ndipo amamutenga wateteza uja ngati mphawo ngati mchimwene wawo chifukwa chomukhulupirira. Choncho ngati wina waphwanya lamulo ndiye kuti kampani ili ndi kuthekera kopanga chiganizo chomusiyisa ntchito chomuchosa ntchito ndipo kandi maijeni answer kandi amanganya kandi Chihana ka even Bakiri Muluzi ali ndi ufulu ngati akuona chikayiko kwa achitetezo awo. Choncho kugwirisanso mphamvu molakwika pamene ukugwira ntchito ndi kumagwirisa ntchito mphamvu molakwika. Malamuloso samalola. Choncho achitetezo amene tinamva kunena kuti achitetezo achosedwa mu mawu a Anamiwa. Amalawi ndofuna ndikusimikizireni tidapanga kafukufuku ife pali Limpopo FM tapeza kuti achitetezo amagwirisa ntchito mphamvu molakwika. Achitetezo ananyamuka kukambera mwenye 40 million. Atakambera mwenye uja anapita kumene kuja muzina la State House. Zimene timakhala kunena kuti pali ena amamkonda APM, pali ena samamkonda APM. Ndi ena ananyamuka ndikupita ndikukambera mwenye 40 million muzina lonena kuti achoka ku State House. Cholinga mwenye uja akhale akunjenjemera amwina atumizidwa nda bwana. Do you think Peter Muthalika anganjenjemere ndi 40 million? Choncho chinakomera oyang'ana za chitetezo kunena kuti awa sayenereka kukhala ku State House. Kumapeto kwake aipisa dzina la State House. Sindikuona pocholakwika anthu kuchosedwa ku State House chifukwa chokabera anthu ena. Pamene tili maudindo athu tiyeni chonde tisagwirise ntchito molakwika.
ndatinso ndilongosole nkhani ya ana yankhula achimwenanga achipungu, nkhani ya director wa chipani, nkhani ya director wa chinyamata. Nkhani zimenezi ndi za kuchipani chifukwa chona kuti ndi ntchito imene ilibe malipiro, ntchito imene munthu amagwira yozipereka. Nde tikhoza kunena kuti munthu ali ndi maudindo 7, ali ndi maudindo 8, koma kuti tayang'ane maudindo aja tikapeza kuti maudindo aja ndi udindo umodzi wokha umene akuchita benefit. Maudindo ena onse sakuchita benefit. Peter Mutharika anamusankha munthu kukhala bodyguard wake amene sakulandirapo olowa mtambala. Ntchito imene akugwira with passion kuchoka pasi pa mtima pake ndi kumagwira munthu kwa ulere. Ndi anthu angati amene tingalolere kuchoka pa 1 mpaka pa 30 tizigwira ntchito ya ulere. Ndikuyankhula za director of youth kunena kuti nkhaniso zimenezi ndi nkhani zina zimene zili zogwira ntchito mwaulere. Ndipo nkhani zimene zizi ifeyo ngati Amalawi sizingatikhuze, koma akuchipani ndiye ngati kungakhale kudandaula odandaula akhale akuchipani, osati ife ngati dziko. Ife ngati dziko tiyang'ane kuti kodi president wathu akutetezeka mwa mtundu wanji. Ndiye ndi chifukwa chake ataona kunena kuti anthu ena ayamba ukamberembere anachosa anthu achitetezo. Koma udindo wa director of youth kuchipani zimene zozo nzokhuzana ndi akuchipaniwo ndamene angaone ife ngati dziko zisatikhuze chifukwa ntchitoyo ikugwiridwanso mwaulere. Nkhani ya chitetezo ndimene ndakamba kale kuti pamafunika munthu wodalirika, wosunga mwambo, osati wapakamwa ukalezera mowa nkumangobwebweta china chilichonse. Sunga kale ku State House. Udindo wina ngati MP komanso deputy minister. MP anasankha ndi anthu kumudzi. Ngati munthu uja sakuchita bwino ndi anthu kumudzi kuja amene amakamuchosa. Koma sitingabwere kunena kuti ali ndi mphamvu zochuluka, ali ndi maudindo 5, ayi pamenepo ayi. Ma MP amasankhidwa ndi anthu kumuzi. Ngati MP sakuchita bwino pakatha zaka 5 anthu amamuchosa munthu uja kuti uyu sanatigwirire ntchito bwino, tikufuna tiyese tikepo wina. Nkhani ya deputy minister chinamkomera president kusankha kuti awa akhale minister, awa akhale deputy minister, awa akhale minister, awa akhale deputy minister. Zinamkomera president. Zimatengera maphunziro, zimatengera kulimbikira kwako munthu wentchito, experience yako pa ntchito imene ukugwirayo. So pankhani zonena kuti ena ali ndi mphamvu zochuluka, mukhoza kuona kuti palibe zonena kuti apa ndikukhala ndi mphamvu zochuluka chifukwa chonoti mbali ina iliyonse munthu akuyenereka agwire malingana ndi mmene wapasiridwa. Ntchito zonse zimene zikugwiridwa apa, ntchito zina zikungogwiridwa ntchito mwaulere mongozipereka. Nkhani yokhuzana ndi maploti ndi nkhani imene olemekezeka achisale
ndifuna ndathokoze atayimbiridwa foni ndi Anamiwa anayiyankha foni ndikuyankhulanso ndi Anamiwa ndikuwaunikira ndikuwauza sizinali zoyenerekanso kunena kuti Anamiwa akabwere ndikukayankhula nkhani ya chisale chifukwa iwo anali atakumana kale ndaji atayankhulana osati kukumana face to face koma atayankhulana pa foni atafunsa kuti zakuti zikuti bwanji ndipo analongosoleredwa malo anga ndagula zakhala mwakuti ndipo ndili okonzeka kuti ngati pali anthu onena kuti azandipanga kafukufuku akhoza kubwera kuzandipanga kafukufuku. Munthu wandimasukira ineyo chonena kuti ndizipitaso mwina kwa munthu wina wachiwiri kwa munthu wina wachitatu ndizikayankhula ndi chani tivomereze zinalakwika akanachilandira ndikukhala ndikudikira ngati akufuna kuti azifufuza akanatha kumafufuza kwinako akudikirira. Akulirayo ndindani manje kisozi situka akulirayo ndindani manje kisozi situka ngari alipo wapanga zintu zake zisobolike ngari alipo wapanga zintu zake zisobolike kuma mwina dinali ngozi mau anga ndikufuna ndiyankhule chonchi palibe munthu samalakwa china chilichonse chili m'manja mwa akoti langa ndi pempho kupempha boma komanso chipani cha DPP kupempha sikulamula sikukakamiza tiyeni tiunikirepo zinthu ziwiri zitatu. Kodi Anamiwa asanafike kupanga izi athandizira mbali iti kuti ifeyo ngati aboma tipezeke mboma. Ndikunena kuti Anamiwa analakwisa kuyankhula mawu olakwika mu nthawi imene iwowo sakanayenereka kuyankhula mawu amenewo. Koma tiyeni tingobwerera mbuyo pang'ono. Kodi Anamiwa wapanga chani kwa ife? Kodi Anamiwa watichitira chani ife? Kodi Anamiwa wathandizira bwanji kuti ife tikalowe mboma? Chilango ngati kuli kopasidwa chilango zikhalira inu, koma tiyang'ane kunena kuti pa ground Anamiwa anapanga zotani. Anamiwa anafuna kuphedwa ndi MCP, Anamiwa anapangiridwa chipongwe ndi IMCP. Tiyang'ane zimenezo pamenenso mbali inayi tikuyang'ana kulakwisa kwa Anamiwa. Ngati nkhani zinangokhala za personal tiyeni nkhanizi tizithe, komano poti china chilichonse chili m'manja mwa makhoti. Tonse Amalawi maso athu akhala ku makhoti, koma ife pali Mpopo FM ine ngati Comrade Mtanyiwa kuyankhula kwanga ndikunena kuti tisangane zoyipa zokha zimene amapanga munthu watipangira munthu, komanso tiyang'ane zabwino zimene tinaziona munthu nthawi ina anatichitira. Anamiwa ndi mwana wathu wapulupuza. Kodi mwana akapulupuza timapanga bwanji? Pali njira zimene timapanga mwana akapulupuza. Choncho ine langa ndi pempho osati kulamula, chifukwa chonoti
tonse tikuyenera kusatira kunena kuti kodi malamulo akuti chani, koma ndikuyang'ana kuti pamene chilango cha namiwa chikubwera tisayiwale kunena kuti kodi namiwa dzulo anapanga chani. Ndipo ndifuna ndipemphe achipani cha MCP kudzera kwa namilomo wawo amene amayankhulira ku chipani kuti kumangidwa kwa anamiwa sikungapangise MCP kubwerera mboma. Muyembekezere kaye zosatira za Commission of Inquiry chifukwa pakutha pakafukufuku amene ndi pamene tizakuwuzani kuti mwayi ulipo wobwereranso mboma kapena ayi, koma nthawi ino palibe kampeni. Ndifuna ndipemphe namilomo wa ku MCP kunena kuti ino si nthawi yonena kuti mubwere muziyankhula kukhanga kuti inuyo you are the solution ya Malawi. Kodi amene amakhapa anamiwa ndizikwanje aja anali ndani? Mwayiwala kapena kunena kuti chifukwa chonoti kumeneko ndikumanda. Lero town ya Lilongwe aliyense akungodusa omasuka, mulibenso gule wankulu amene akutenga zikwanje ndikumathamangisa anthu. Chonde ma activists azanga jeni tilemekeze zikhalidwe zathu. Tikuyenereka tilemekeze chikhalidwe chathu pamene pakhomo pagwa maliro. I was very shocked kuona mmodzi wa ma activist ali pa press briefing pamene mchimwene wake wamwalira ali nyumba iye ndikumapita ku press briefing. Ndimafuna ndipemphe ma activist azanga chonde ndinakhumudwa kuona kuti mmodzi mwa ife kwawo kwachitika maliro koma ali pa press briefing. Sindikudziwa mwina zikhalidwe ndizosiyana, koma ndikanakhala kuti ine ndili pa maliro ndayitanidwa ku press briefing sindikanapitako. Olo ndikanauzidwa kuti komatu ikamatha press briefing imeneyi kukhala tentambala sindikanapita. Ndikanalemekeza kai mzimu wa mbali wanga. Ndiye ndipemphe activist amene anali pa press briefing imeneja yoyankhula zokhuzana anamiwa kunena kuti pamene paja munala kuisa mukanamba kale mwachita atendi maliro. Ndifuna ndipemphe anthu amene mumampanga sponsor namiwa mwampwetekeza. Anthu amene mumampanga sponsor namiwa, I don't want to mention the names, koma ndifuna nene kuti mwampwetekeza. Namiwa mwampwetekeza. Olo kumene kuli namiwa pasi pa mtima akudziwa kunena kuti awo andipwetekeza. Ma activist tichenjere ndi anthuso andale. Sizonse zimene tingabwere ndikumayankhula kuti yankhulani chakuti mukhoza kuchita defend zimene mwina ine ndayankhula, zimene amakata anayankhula, zimene mwina akalindo ayankhula, komano pali zinthu zina pakufunika kuti tizione. Nkhani yokoma kwambiri chigawo cha kummawa kuno ndionena kuti patatha nthawi yayitali Amalawi tikungong'ung'uza, lero solution yapezeka ya kuchikangawa.
pamene ndibwere programu ina titambasuleza nkhani imeneyi, koma nkhani ndionena kuti manda afukulidwa, tione zidole zimene zinayikidwa m'mandamo. amba amene akutsogolera kafukufuku wa ngozi ya ndege akota nyamilandu atiposa chedapa kubwera akatswiri amaiko ena amene adzachiteka unioni wa matupi a anthu amene anafa pa ngozi ya ndege imene inapha amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Anyamilandu amayankhula izi m'nyumba ya malamulo pamene kafukufukuyu wayambiranso zambiri. Ripoti la Mresi Matonga. Anyamilandu anati pomwe kafukufukuyu akulowa m'gawo lachiwiri akhala akumana ndi akadaulo osiyanasiyana kuphatikizapo azachipatala omwe akhala akuoneka zotsatira za matupi komanso akatswiri za ndege omwe adzapereke ukadaulo wawo. Akadaulo ooneka matupi masambozi simasambozi okha kuti zithunzi ntchito zimene amapakisa ntchito kuli mavidiyo amaoneka china chilichonse akuziwa njira zawo nisingati kufotokoza ntchito yawo koma achitatu kaza kumana nafe tizakuitana muzamve mokha zimene wazachite imene ndikusimizana ndife kuti tikufunisa tikhuze mbali zonse za investigation ndipo tayikapo ndondomeko kuti amene amaoneka adokotala amene amaoneka za munthu wakafa amene wapandandanda ndipo avomerezedwa parliament yapanga formalize akubwera kuti pale imene ya matupi ya masamples yakina chilichonse chimene chinatengera mathayi imeneyo chisaonekerenso. Kafukufukuyo yemwe anayima kwa masabata angapo amba kuti aphungu anali akukumana akhala akupitirira pa 16 mwezi uno pomwe aphunguwa ayambenso kukumana ndi mboni zosiyanasiyana zomwe zipereke umboni pa zomwe akudziwa zokhudzana ndi ngozi komanso akadaulo m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo akadaulo okhudza za ndege. Ndikateranso pa Limpopo FM munali ndine Comrade Ntanyiwa tisiyana pomwepa chigawo chakumama kuno tikumananso chigawo chakumadzulo kuti amalawi tikonze dziko lathu. Chimene tikufuna ndi kukonza dziko lathu, chimene tikufuna ndi kukonza dziko lathu. Ndende mafuna ndiyankhule pasapezeke kubwebweta palibe amene alitenge dzikoli, palibe amene atalowere pa windo. Timavota kuti munthu akhale president, tisatengerepo mwayi. President wa dziko lino ndi Peter Mutharika, wina afune asafune, kandi okalamba kazi okalamba, koma president ndi Peter Mutharika. Kaya akhoza kulephera kuyenda komano president wa dziko la Malawi wina afuna asafune ndi Peter Mutharika, ndipo ife tizamteteza ndipo sitizalola kufikira siku limene Peter Mutharika azakweze mkono kunena kuti amalawi ine ndikupita kumangochi ndikaje chambo changa ndi ena akuona ngati abwera mboma. Boma lake liti akala myala pamoja pakuzoncheza kupa